Good morning, ladies and gentlemen. My name is Nancy. I'm the director of Taiwan Trade Center Algiers. It's my great pleasure to have you here today with us in our office and also online. I know that more than 130 buyers from Morocco, Algeria, Tunisia, and Mali, and then Niger are here with us today online. And actually, just right now, we finished 9 online meetings with buyers from Morocco, Tunisia, and Algeria. And now we have 2 medias in Algeria and also 9 associations with us today in the office to listen to the Taiwan smart machinery industry. I have to admit that this is one of the most complicated tea break and also one of the most important tea break that our office has done for this year. We all know that Algeria government has been trying to industrialize Algeria in different sectors. And Taiwan is also a good business partners in this sector. So we really hope that through this tea break, we're going to build a closer relationship with all the buyers that in Northwestern Africa. And of course, feel free to leave your Q&A, and we hope that we can give you a very fruitful, informative presentation today through these services. If you need any more contacts or any more services in the future, feel free to contact Taiwan Trade Center Algiers. Thank you very much. Tous et à toutes, je m'appelle Boulwis Mohamed Nabil, je suis Senior Project Manager à Taiwan Trade Center. Je vais commencer par vous présenter Taiwan et TaiTrade à l'occasion de cette journée de Taiwan Smart Machinery Tea Break. Vous allez voir ici le sommaire de cette présentation. Nous allons commencer par une petite introduction sur Taïwan. Ensuite, nous allons présenter TaiTrade, le conseil taïwanais pour la promotion du commerce extérieur. Ensuite, nous allons aborder le secteur de machines à Taïwan, puis les salons d'exhibition du secteur de machinerie à Taïwan. Puis nous allons aborder le point concernant le Taiwan e-Business Visa pour les hommes d'affaires et les entreprises qui souhaitent voyager à Taïwan pour faire des visites d'affaires ou des rencontres avec des entreprises. Et puis enfin, nous allons vous présenter la plateforme de sourcing taiwantrade.com. Voilà. À propos de Taïwan, donc, Taïwan est une petite île qui se situe au sud-est de l'Asie. Elle est sur un point très stratégique, pas très loin du Japon, Corée, la Chine, Hong Kong, les Philippines, Singapour et l'Australie. La population de Taïwan est aux environs de 23 millions d'habitants, avec un PIB par habitant de 28 millions de dollars. La valeur des exportations de Taïwan est autour de 340 milliards de dollars, alors que les importations s'établissent à 280 milliards de dollars, alors que les réserves de change sont à hauteur de 500 milliards de dollars. Voilà, vous allez voir ici quelques indicateurs sur Taïwan. Alors, Taïwan est le premier négociant dans le monde en termes de commerce international, un pays qui a une forte capacité d'innovation, une plateforme logistique mondiale très performante. Nous allons ici voir d'autres indicateurs concernant la compétitivité, la destination d'investissement. Taïwan est classé 3e meilleure destination d'investissement au monde, 8e pays par rapport à la compétitivité mondiale et 5e meilleur environnement commercial en Asie-Pacifique. Voilà. Ici, vous allez voir les meilleures exportations de Taïwan. Les exportations de Taïwan qui sont à hauteur de 340 milliards de dollars sont composées de 50% des exportations en produits d'utilisés, ce qui est en valeur de 173 milliards de dollars. 44 milliards de dollars qui représentent 12% de la valeur des exportations, est composée des machines et des équipements et appareils mécaniques. Vous pouvez voir ici l'île taïwanaise ici, où vous allez voir qu'il y a 4 aéroports, 3 ports. Vous pouvez traverser cette île du sud jusqu'au nord en 1h30 en utilisant le TGV. Ici, vous allez voir quelques pôles industriels où chacune des villes ou des régions est spécialisée dans une industrie précise. Nous allons ici vous faire une présentation du Conseil taïwanais pour le développement du commerce extérieur.
tout le monde sait ce qui est le rôle d'une chambre de commerce. TAITRA, ou le Conseil taïwanais pour le développement du commerce extérieur, joue le rôle d'une chambre de commerce à la fois et une agence de promotion des échanges extérieurs. Donc c'est un organisme public sous tutelle du ministère des Affaires économiques et il est à la fois supporté par les associations commerciales et industrielles et par les entreprises membres de cet organisme. Ici, vous allez voir les missions de TAITRA, c'est des missions classiques d'une chambre de commerce, c'est-à-dire aider les entreprises taïwanaises à se développer sur le marché international, collaborer étroitement avec le gouvernement taïwanais pour, c'est-à-dire tracer une stratégie commerciale. Nous aussi, nous fournissons aussi des informations pour les entreprises qui souhaitent avoir des détails ou des études de marché. Nous jouons également le rôle d'intégrateur ou facilitateur entre les entreprises et les organismes en charge du commerce. Pour nos services, donc c'est des services très classiques, nous faisons tout ce qui est marketing international. Nous avons aussi des foires et des salons, nous organisons des événements à caractère international, des expositions, des rencontres entre des entreprises. Nous avons ici un service qui s'occupe des études de marché et des publications et également tout ce qui est le marketing numérique. Maintenant, je vais laisser la parole à ma collègue Najla Taibi qui va vous présenter le secteur des machines à Taïwan. Bonjour à toutes, bonjour à tous. Je me présente, je suis Najla Taibi, je suis promotrice à Taiwan Trade Center Algiers. On va commencer de présenter le secteur des machines de Taïwan. Voilà, Taïwan a un cluster de l'industrie des machines intelligentes qui se trouve à Taichung, cette ville qui a un satellite des entreprises de 10 000 entreprises satellites avec 1500 de fabricants de machines à TIL. Il existe de 300 000 employés de machines, 95% d'entre eux sont des PME. Voilà, ce diapositive montre où se trouve Taichung, au centre de Taïwan. Voilà les meilleures marques mondiales des machineries à Taïwan. Taïwan a une vision pour le futur, pour passer des machines normales vers des machines automatisées et des machines intelligentes en utilisant des technologies de IoT, les big data, les 3D imprimantes, les sensors, etc. Voilà la tendance des machines intelligentes pour passer d'une machine de précision en intégrant des éléments intelligents, de réglages automatiques et des paramètres pour avoir une production intelligente en utilisant les connexions au cloud, les IoT et le service de personnalisation. Les avantages concurrentiels des machines à Taïwan, c'est la haute qualité de premier, ICT applications, les industries de la fabrication intelligente 4.0, livraison rapide, service après-vente et prix compétitif, et dernièrement une conception écologique. Les top machines industrielles de Taïwan, la machine à chaussures est classée 2e dans le monde, la machine à outils classée 4e dans le monde, la machine à bois est classée 4e dans le monde aussi, et la machine d'injection en plastique et caoutchouc, et la machine textile est classée 16e dans le monde. On va parler sur les différents top industries de machines à Taïwan. La machine à outils qui a à peu près de 1500 entreprises fabricantes. Et ils ont à peu près d'un total d'export de 3 milliards d'exports en 2019 et 2,150 milliards d'exports en 2020.
La machine, cette industrie exporte à peu près de 76% des machines et exporte vers 138 pays. Et voilà les top destinations d'export de la machine à outils dans le monde. Les top 9 des importateurs machines de Taïwan est bien la Chine, la Russie, l'Inde, les États-Unis, Vietnam et le Japon. Et le top destination des imports de Taïwan, des composants est bien la Chine, la Corée, le Japon et les États-Unis. Voici les 3 principaux produits d'export en 2019, les centres d'usinage de Tours et Presse et Cisaille. Voilà les entreprises exportant des machines à outils à Taïwan, telles que les Tongay, les entreprises de Tours, telles que les Victor et Goodway, et Taiwan Takisawa, et d'autres entreprises telles que Schmer et Acutex. Les machines pour plasturgie et caoutchouc est centralisées à Tainan, représentant à peu près de 898 millions de valeur d'export en 2019 et classé 7e plus grand exportateur de machines à Taïwan avec 400 fabricants. Voilà les top 10 marchés d'exportation de machines pour le plastique et caoutchouc. La Chine avec un total de 20%, le Vietnam avec 14% et les États-Unis avec 7,5%. Les machines pour fabrication et transformation du bois. Voici les top 10 marchés d'export des machines pour le bois dans le monde. Les États-Unis est classé première classe avec 63% d'import. La Chine est classée deuxième classe avec 10% d'import et Canada avec 4,6% d'import. Voici les plus grandes entreprises de machines pour le bois. LNC, Kwangyong et Anderson Group. On va parler sur les machines pour textile. Aperçu sur cette industrie a à peu près de 937 millions de dollars d'export et une valeur de 885 millions de dollars en 2020. Elle est classée en 7e plus grand exportateur en 2019. Et voici les top 10 des marchés ciblés d'exportation, le Vietnam, la Chine et le Japon. Les principaux produits exportés, c'est la machine à coudre avec 35%, la machine à teinture et finition avec 21% et la machine tricotée et collage avec 13,7%. Voici les célèbres fabricants de machinerie à Taïwan. Je vous remercie pour votre écoute. Je passe la parole à ma collègue Radia Bengabrit, manager de projet. Merci. Je remercie ma collègue Nejla pour sa présentation. Et maintenant, je vais vous parler des trade shows, qui est aussi une occasion pour rencontrer des entreprises taïwanaises dans de différents domaines. TAITRA organise annuellement plus de 40 événements et accueille plus de 1000 entreprises taïwanaises dans de différents domaines. Par exemple, il y a une liste d'événements tels que le TIMTOS, le TP Plast, Automation Taiwan et d'autres événements. Nous allons parler du premier et le plus grand événement qui est le salon de TIMTOS, Taiwan International Machinery Event. Donc, le Salon international de la machine-outil accueille annuellement plus de 1000 entreprises et plus de 53 000 visiteurs. Le 28e salon, qui se déroulera le mois de février prochain, sera la meilleure occasion pour des entreprises qui cherchent des partenaires dans de différentes industries, car dans ce salon, vous allez trouver des entreprises qui exposent la machine qui est la source de n'importe quelle industrie. Voilà. Donc, avec plus de 7000 stands et plus de 120
pays qui visite, on peut sélectionner ce salon comme l'un des plus importants en Asie et au Taïwan. Parmi les produits exposés, vous allez trouver les machines-outils de coupe de métal, de fonderie, de forage, machines de traitement de tôle, équipements de soudage et traitement de surface. Un autre salon qui est le Taipei Plast et qui accueille annuellement plus de 550 exposants, dont 150 étrangers avec 3000 stands et plus de 20 000 visiteurs par an. Dans ce salon, on trouve des machines exposées telles que des machines de traitement du plastique et du caoutchouc, des moules et matrices et équipements auxiliaires, des robots industriels et imprimantes 3D. Si vous êtes dans le domaine de l'automation, qui est un nouveau domaine avec une technologie très avancée, le Taipei Automation Show est la meilleure destination pour vous. Ce salon accueille plus de 700 exposants et plus de 130 000 visiteurs, avec des machines exposées telles que les technologies des robots, matériel et équipements d'usine et les machines-outils, des robots industriels, des bras robotiques, intelligence artificielle. Un autre salon qui intéresse des entreprises dans le domaine agroalimentaire ou bien pharmaceutique, c'est le Foodtech Taipei ou bien le Biopharmatech Taiwan, qui accueille plus de 167 exposants, plus de 60 000 visiteurs de 80 pays du monde. Les machines exposées dans le domaine alimentaire, on trouve des équipements et composants de transformation, équipements et machines de technologie alimentaire et traitement des déchets. Pour le pharmaceutique, on peut trouver des équipements liés à l'emballage de l'industrie pharmaceutique, alimentaire ou biotechnologie et des technologies de traitement ainsi que de matériaux de laboratoire. Le seul salon dans le domaine de textile qui pourra intéresser un autre segment d'industriel, c'est le Taipei Innovative Textile Application Show. Ce salon accueille plus de 400 exposants de 65 pays et plus de 40 000 visiteurs. Les machines exposées dans ce salon sont dans le textile habillement, machines textiles, équipements de couture, colorants additifs, produits et services connexes. Aussi, nous allons parler du dernier salon qui est aussi important, mais spécialement pour les professionnels. C'est le Wood Taiwan International Woodworking Machinery Show. Ce salon accueille plus de 160 exposants avec plus de 6 000 visiteurs, uniquement les professionnels qui viennent du 11 pays. Les machines exposées, on peut trouver les machines et équipements pour le traitement primaire, repotage, moulage de bois, les machines d'équipement pour la finition de surface, machines d'équipement pour les groupes de produits spéciaux. Maintenant, nous allons parler de Business Visa. Donc, si vous avez trouvé un de ces shows vous intéresse et vous souhaitez participer, donc il faut mieux appliquer pour une visa. Le Taïwan offre deux types de visas. Nous allons parler de la première visa qui est le Business Visa. Ce formulaire, vous allez remplir un formulaire en ligne. La durée de traitement est entre 4 à 6 jours selon l'urgence de la demande. Le délai, les frais se diffèrent de 50 à 150 $ et la validité est de 1 mois. Les bureaux qui fournissent ce type de visa se trouvent à Dubaï ou bien à Paris. Un autre type de visa qui est le e-business visa. Ce visa est électronique. Il est offert par le bureau Taitra. Voilà. Donc, le seul besoin, c'est de nous laisser une copie de votre passeport et Taitra prendra en charge toutes les procédures. Ce type de visa est consacré uniquement aux entreprises crédibles et fiables parce que Taitra va préparer une lettre d'approbation qui va délivrer aux autorités taïwanaises et par la fin, vous allez recevoir ce genre de document en visa électronique. Le délai de traitement de ce genre de visa est de 60 jours, la validité est de 1 mois, les frais se diffèrent de 50 à 150 $ selon l'urgence de la demande et les bureaux en charge de la délivrance est Taitra AG.
Donc, je vais laisser maintenant la parole à mon collègue Yahya pour vous parler un petit peu d'une autre solution pour faire le trading et le commerce avec les entreprises taïwanaises, et ce à travers le site web taiwantrade.com. Merci. السلام عليكم ورحمة الله. بعد أن قدم الزميلة راضية الله يرضى عليها بالخير، نبدأ مختصرا عن مختلف المعارض التي تسعى طائرة على إقامتها في تايوان. ثم تطرقت لموضوع الفيزا والفيزا الإلكترونية. راح نتكلم من الآن يحيى كركاتو، مروج تجاري في موقع تايوان تجاري TTC Algies، إلى خدمة إلكترونية أخرى واللي هي موقع تجارة تايواني taiwantrade.com. هذا الموقع البي تو بي في تايوان، حيث أن 90% من المصدرين التايوانيين مسجلين وأعضاء في هذا الموقع. يمكنك البحث بسلاسة في مصدر المعلومات الغني. تبحث عن موردين في مجال الاتصالات والتكنولوجيا، الآلات، قطعيات السيارات، الدراجات أو الأدوات. هناك دائما موردون في تايوان مجال أمريكا ما تبحث عنه. تبحث عن أغذية أو مستحضرات تجميل، لا مشكلة، دع تايوان تريد يبحث لك عنه. هذا الموقع هو ذو درجة عالية من الموثوقية، والذي تديره منظمتنا تايفرا، حيث يتم التحقق من عضوية الموردين باستعمال قواعد بيانات حكومية لضمان الموثوقية والتواجد القانوني للموردين في الموقع. أما البحث عن المصادر فهو عمل سهل. يمكنك تحديد الموردين بسرعة وفقا لاحتياجاتك، والاطلاع على المعلومات ذات الصلة ورقم الاعتماد الخاصة بالموردين ومنتجاتهم. خدمات شراء ايديال ايزي، النظام السهل المثالي والذي يجعل عملية طلب العينات سهلة للغاية في 3 خطوات. نتطرق لخدمة أخرى وهي Customized Sourcing Service. هذه الخدمة توفر وصولا سريعا للمعلومات التي تبحث عنها. حدد خصائص المنتج الذي تبحث عنه، وسوف يقوم المختصون في المواقع بتوفير خدمات مصممة خصيصا لك، أو قم بنشر طلبك على الموقع وافتح المجال للموردين بالعثور عليك. كما نشير أنه يمكنكم إدارة حسابكم بسهولة، تنظيم قوائم الموردين، سجلات الاتصال وأكثر. نذهب إلى خدمة أخرى وهي تنبيه البريد الإلكتروني بالاشتراك في النشرة البريدية لأحد الموردين أو صناعات لتتبع أحدث التطورات. تابعنا على مختلف مواقع التواصل الاجتماعي للمزيد من المعلومات وتتبع الأحداث وآخر الأخبار. انضم اليوم إلى موقع taiwantrade.com واسمح لتايوان بالمساعدة في نمو عملك. أما الآن فسنقوم بعمل عرض عملي للموقع. هذا الرمز QR كود موجود مباشرة على الموقع. هذه الصفحة الرئيسية والواجهة الرئيسية للموقع. يمكننا المباشرة في تسجيل حساب جديد. معلومات التسجيل هي نفس المعلومات القياسية بإدخال الإيميل، الاسم وما إلى ذلك. بعد أن قمنا بفتح الحساب نذهب مباشرة للبحث عن المنتج الذي نبحث عنه. في هذه الحالة قمت بالبحث عن CNC Machine Center. تظهر بعض النتائج هنا. أثار هذا المنتوج إعجابي. أقوم بالدخول للمزيد من المعلومات. يمكنني الاتصال بالمورد أو المزيد من الخيارات المتوفرة الأخرى. بالنزول أسفل هذه الصفحة يمكنكم التعرف على مزيد من المعلومات حول المنتج أو حول الشركة المصنعة. نجد أنها أنشئت في 2004 وما إلى ذلك. أما هنا سأقوم بطلب دليل المنتج من المورد والفاتورة الأولية، فاكتور بروفورما والعديد من الاختيارات. أوكي، سبميت. إلى هنا قد تم معالجة الطلب وإرساله عبر البريد الإلكتروني. يمكننا التحقق ها هنا والضغط على هذا الرابط لتتبع هذه الطلبية. نذهب إلى خدمة طلب الإيزي التي سبق أن تكلمنا عنها. هذه هي الصفحة
رئيسي هذا الموقع أيضا، حيث قمنا بنفس الخطوات السابقة باستعمال محرك البحث. ندخل المعلومات، بطاقة الدفع الإلكتروني والمنتج بطريقه إليكم. بالنسبة لخدمة الاجتماع بالمورد عبر الإنترنت أونلاين ميتنج، يمكنك تقديم طلب عبر الموقع وستتم مراسلتكم بالمزيد من التفاصيل حول موعد اللقاء. هذا النموذج الواجب ملئه من أجل تحديد اللقاء. الالتقاء بالموردين في تايوان، يمكنكم أيضا تحديد هذا اللقاء وتسطيره من خلال الموقع، ونفس الشيء يمكنكم استعماله أو الرجوع إلينا هنا في TTC Algiers من أجل ترتيب بهذا اللقاء بعد تحسن الحالة الصحية طبعا وفتح الحدود التايوانية. هذا مثال على النشرة البريدية. بعد أن قمنا بالتسجيل تظهر لنا المزيد من المعلومات تبقينا على إطلاع على آخر الأخبار. أما هنا على يساركم يمكنكم ملاحظة أو استعمال خدمة التواصل عبر الروبوت الآلي. الآن نتحدث حول مصدر معلومات أساسي أيضا يوفره هذا الموقع، وهو المجلات. هذه المجلات يمكنكم تحميلها دوريا وبصفة مجانية من خلال الموقع. تحتوي على العديد من المعلومات الموثقة والمرتبة، تبقيكم دائما على اطلاع بآخر الأخبار وتوردكم المزيد من المعلومات. الموقع متوفر مع جميع الأجهزة، يمكنكم استعماله على الهاتف، سطح المكتب، الأجهزة المحمولة المختلفة. أما هذه الإحصائيات فتمثل الموقع بلغة الأرقام، حيث نجد أن أكثر من 32 مليون ونصف مليون زائر يزور هذا الموقع سنويا، به أكثر من 660 ألف دليل كتالوج و70 ألف مورد. في الأخير أشكركم على حسن الاستماع والإصغاء. شكرا على حضوركم معنا، تشرفنا بكم وبحضوركم. المزيد من المعلومات والاستفسارات نحن في الخدمة. شكرا. حقنا في اتصال معنا وبنعطي لك المعلومات اللازمه. حافظ نجم لا جي انا فقط. في سؤال اخر؟ Et ce que je voulais dire, c'est est-ce qu'il y a des possibilités, il faudrait plus de possibilités d'investissement des entreprises taïwanaises en Algérie ou en partenariat et en coproduction, si c'est possible. Est-ce que vous avez des demandes dans ce sens de la part de nos amis taïwanais? I answer. Okay. Yeah, that's it. Yeah. We invest everywhere. Well,
they are here in Algeria. You know each other. You see about the machine. You talk about you maybe you import some machine first to see if this machine will work with you. Then you talk about cooperation because this kind of investment or joint venture is a long-term investment. You don't start with anyone that you don't know. So it's really, really important to really start from trade and then start from after service company or branch office, and then we go to the investment. Normally it takes at least 1 year to really build trust between each other. So they don't just invest because we endorse them. So it's really, really important that we have to really meet them online and visit them, or they come to visit you, and then several things. So what Taiwan Trade Center Algiers can do is that we identify possible manufacturers that you think, for example, working companies, that you think that they are really, really qualified partners. And you talk about intention. Do you think that you would be interested in maybe selling me some your woodworking machines? I will see if your machines work really well in Algeria. The quality, the price, everything fit. And then we can join together to manufacture this kind of machine and sell it in Africa. Because you see, we have a free trade agreement in Africa in the future. You can sell to Europe, sell to Middle East, sell to Africa with less tax. So how can we use this kind of incentive to talk with the partner? I will just try to summarize in Arabic and French. يعني هي في الاساس احنا العمل تاعنا هو ان نعرف الشركات الجزائريه اللي تبحث عن شريك يعني في تايوان مهما كانت وضعيتها شركه يعني كبيره او صغيره او متوسطه، لكن على العموم قبل ما نروح لمرحله الاستثمار او الشراكه يعني في الصناعه، هي من الافضل ان الشركات يتعرفوا مع بعضهم. يتعرفوا مع بعضهم يعني عن طريق يمكن تبادل تجاري يعني حوالي سنه. بما يعني il faut se connaître, s'échanger de vies, essayer de faire quelques opérations conjointes. Ensuite, bien sûr, en Algérie, nous sommes un pays africain, nous avons beaucoup d'avantages, des accords de libre-échange avec les pays africains, c'est-à-dire à travers l'ADCAF, avec l'Europolitique arabe, bien sûr. Nous allons utiliser ces avantages pour convaincre les entreprises taïwanaises à faire des partenariats ou des joint ventures avec nous pour vendre nos productions à ces pays. Voilà. Bien sûr, avant l'année 2000, on va dire l'année 2019-2018, il y a eu plusieurs visites. Et actuellement, il y a même des entreprises taïwanaises qui ont fait des partenariats ici en Algérie. C'est pas, si vous connaissez par exemple la marque des scooters SIM, SYM, hein, ce qui couvre à hauteur de 80% du marché algérien, c'est une entreprise taïwanaise qui est en partenariat avec une entreprise algérienne à Sétif. Voilà. Voilà. Nous avons également une autre qui fait à Saïda. Nous avons également une autre entreprise taïwanaise qui est en joint venture avec une entreprise à Saïda pour la fabrication de plasturgie et des machines et des équipements, voilà. Les bouteilles, les préformes et tout. Et nous avons également une autre entreprise, Avida, qui va inaugurer son usine en mois de novembre pour la production des appareils de test de sang. C'est une entreprise taïwanaise, je vais vous faire une taïwanaise. Échanges commerciaux et pour construire une confiance. Voilà. Voilà. En quelque sorte, c'est ça. C'était pas uniquement de l'importation, parce que pour les Taïwanais, pour vendre, pour avoir un représentant, il faut avoir déjà un représentant crédible qui maîtrise le secteur et avec une relation durable, c'est-à-dire pour assurer le service après-vente, la pièce de rechange. C'est
pas uniquement une opération commerciale flash. Vendre uniquement, vendre. Ah. Bien. Les scooters, voilà. Bien sûr, actuellement, ils sont en train de passer. Bon, sincèrement, je suis pas de l'entreprise, donc je peux pas m'en prononcer. Mais je sais, nous avons déjà vu et visité l'usine. Il y a une certaine, c'est-à-dire intégration à travers une production de certaines pièces à City. Voilà. Le carton ondulé. Ah, très bien. Donc, they are doing business with SYM in Algeria. سحب يعني. Mr. Abdul, he is a producer of shock absorbers. So they are producing the shock absorbers for SYM. عندك عندك localized production of the scooters here. And actually, SIM Algeria has been applying for this permit for almost 2 years, have not received that. So really, we're waiting a lot for the administration process of the Algerian government. But of course, if this kind of administration or this kind of permit can be received earlier, then there'll be more and more Taiwanese products will be manufactured here locally in Algeria. هو شوف في بعض الاحيان لازم ناخذ بالاعتبار انه كاين بعض عراقيل الاداريه مش حنقول لك اكثر يعني عراقيل اداريه حتى يتحصل على الترخيصات اللازمه حتى يصنع بعض المنتجات يعني نحن حنايا ما عندناش مشكل يعني احنا نعمل كل ما نقدر يعني حتى يكون تواصل يعني مستمر بين الشركات الجزائريه والتايوانيه وبعدين يعني حيكون ان بروسيس دو نيغوسياسيون pour fabriquer quelques pièces pour voilà. نعطي لك مثال على تايوان يعني في قطاع صناعه الغيار لي بيس دو ريشونج اوتوموبيل تايوان هي احد اكبر المصنعين تاع لي بيس دو ريشونج اوتوموبيل تاع شركات عالميه مثال شركه تويوتا شركه تويوتا تصنع الكثير من قطع الغيار يعني بيس دو ريشونج في تايوان يعني مش مشكل احنا نعمل مش الهدف ماشي راح يكون كل المنتوج راح يكون مستورد لانه كاين التكنولوجيات اللي تايوان وحدها اللي تتمكن فيها يعني نعطي لك مثال بسيط في سيمي كوندكتور كاين يعني التكنولوجيا الجديده تاع السيمي كوندكتور كاين غير تايوان في العالم كامل غير في تايوان I'm talking about the new technology in semiconductor that in Taiwan market. So we cannot get like all the technologies in the same country. We are open-minded to do business in this regard. لا مش مشكل هنايا ما ناش نتكلموا على يعني اي بزنس ريليشن اي علاقه تجاريه راح تكون عندك احنا في تايوان انا ماذا بها يعني الشركات الجزائريه المصنعه للمواد الغذائيه تتحصل على تكنولوجيات والات تايوانيه اللي حتعطيك منتوج عالي المستوى وتايوان حتستورد المنتجات الغذائيه الجزائريه. I say is that we are okay if the food manufacturer in Algeria import the machinery of Taiwan to produce the high quality product, then Taiwan is open to import the food from Algeria, the formula products. Bon. Par exemple, si le gouvernement algérien encourage la production locale, certains produits, pour limiter les imports ou là, on peut, on a présenté quelques machineries, textiles,
نقدروا ننكوراجيو يعني لا برودكسيون لوكال اونفير هاد لي برودوي هاد لي ماشين باغ اكزومبل تاع تكستيل. To invite the Algerian food manufacturers to go to Taiwan trade show. The Food Taipei. Food Taipei is one of the biggest international food shows in Asia. So Japanese buyers coming, Malaysian buyers coming, Indonesian buyers coming, Chinese buyers coming, and they want to buy food. So if Algerian food manufacturers can exhibit in this food show, and then during the trade show, you can go and visit if you have any machinery or packaging machinery, processing machinery that can help you increase the production or the packaging to make it more prettier, more attractive. So we can to help us import Algerian food. يعني احنا نعمل كل المجهود حتى تكون يعني علاقه تاع رابح الشركه الجزائريه تربح. ما عندناش احنا استراتيجيه ان احنا نصدر الجزائر، لكن المنتجات الجزائريه معروفه يعني بالجوده تاعها. ماذا بينا يعني حتى الشركات يعني je peux dire que les Taïwanais sont plutôt amateurs des produits halal. Donc I'm saying that Taiwanese prefer the halal food as well. Yeah. يعني بالنسبه للشركه التايوانيه المنتجات الحلال هي منتجات يعني صحيه ونظيفه يعني هذا افونتاج الشركه الجزائريه. يعني كاين يعني مارشي يعني احنا الهدف تاعنا من وراء البرنامج تاع اليوم يعني ولا بريزونطاسيون يعني كل الشركات يمكنها انها تشارك يعني دير اكسبوزيسيون يعني حتشارك حتعرض ويمكنها انها تشارك حتى تلتقي بالمصنعين. يعني احنا اما عن طريق المشاركه الفرديه اما عن طريق الهيئات تاع ارباب الاعمال ولا جمعيات رجال الاعمال او غرف التجاره. يعني يمكننا احنا نتعامل معكم
وننظم يعني بعثه تاع رجال اعمال، منها رايحين يشتركوا في المعرض الا يحبون يعرضوا او يزورون المعرض، ورايحين حتى نزور الشركات المصنعه. يعني حتكون العلاقه يعني نبني علاقه مع بعض الشركات، ويمكن يكون امبور اكسبور حتى الانفستيسمون. يعني انا اعطينا لكم بعض الامثله، يعني كاين شركه تايوانيه مش سهل، سي ني با لا فاسيل بور افوار دي انفستيسور، نو سون با لي سول دون لو موند، ما كاش غير الجزائر، كاين بزاف من البلدان كل وحده تعمل باش تجذب المستثمرين. حنا علينا ان نساعدوكم يعني حتى تحصلوا على لقاءات اعمال مع شركات قويه اللي حابه تعمل مع الجزائريين، والباقي عليكم يعني احنا ماذا بينا يعني حتى جمعيه رجال الاعمال او دور التجاره اعطونا هذه المعلومات، اذا كاين اي شركات يعني تحب تشارك نعملوا يعني مع بعض وننظموا هذا لا احنا السايت راهي غرفه التجاره، غرفه التجاره تايوانيه تسايد وزاره ربحيه، وكاين مكتبنا في العالم. He's asking he is asking if Taitra can play the role of a business council between Algeria and Taiwan. So the business council, like for the Chamber of Commerce, is a group of businessmen from Algeria and from Taiwan that are organizing like a council. Taiwan.com with so many 70,000, yeah. 60,000. هو يمكن المفهوم يعني انا فاهمك استاذ عدول، يعني فاهمك، يعني انا يعني عندي خبره في غرف التجاره، لكن هما المفهوم الاسيوي مش هيك. يعني المفهوم الاسيوي يعني البزنس المفتوح، يعني اي مجموعه تاع رجال اعمال، اي جمعيه، اي غرفه تاع تجاره تتعامل مع تايوانيين راح يكون تعامل يعني مباشر سون افوار ان سيركل ولا ان كلوب، يعني راح يكون تعامل مفتوح. Is Mr. Abdul is the deputy president of the Chamber of Commerce. Yes. And he is like the president of the Algerian Southern Business Council. Yes. Okay. And he's asking if there is like a business council, like a small group of businessmen that are guiding business between Algeria and Taiwan. At this very moment, unfortunately, there is not. We don't have such a group. Of course, if you want to have such a group to combine Taiwanese business and Algerian business to do the council, we can definitely go for that direction. So maybe we will invite Monsieur Hamdi to be part of members. عندهم الشركات نعمل نقاشات تلفزيونيه مهتمه مع الجزائر، مهتمه بالتعامل مع تايوان، والشركه التايوانيه مهتمه بالتعامل مع الجزائر، نعمل صوت كلوب. Because we have a list of all the entire Algerian business who do business with Taiwan. So we know that who they are. We can invite all this business to become part of the members. But the most important thing is that you cannot be the distributor of someone. For some Taiwanese company, when they are doing business here in Algeria, if, for example, if I already work with you and say I work with Mr. Hamdi, I will not find a second company to compete the market with me. Right. I want to support Algeria to do the best in Algeria. So I will not find the second or third agency to compete in the same market. Normally, Taiwanese company, they will trust you for one company, one country. Okay, so if you have everybody already having a distributor and you want to say, okay, now I like Ting. You also ask him to work with me. Almost impossible because Taiwanese companies are very,
faithful. Once I agree to work with you, I sign contract with you. That's it. So we work for 5 years, 10 years. We don't change unless we cannot deliver the result, right? Yeah, keep هي الفلسفه تاع الشركات التايوانيه تختلف على الكثير جدا. هي الفلسفه تشابه نوعا ما مع اليابانيين يعني اي شركه تحب تتعامل مع شريك واحد تبني الثقه معاه يعني على المدى الطويل يعني. لان كنت نشرح الاستاذ يعني احنا في شركه معروف عليها ما نعملش عمليه تجاريه خفيفه يعني راح نصدر لك وخلاص وتنتهي بس يعني عمليه تجاريه راح تبني يعني على المدى الطويل ويكون خدمه ما بعد البيع وتكوين وديزانترفونسيون بور لا مينتونس الصيانه وبعدين حتكون يعني يمكن تكون انفستيسمون ولا يعني عندك يعني بعض امثله يعني عن بلدان عندها نفس الفلسفه. انا مع تايوان يعني في دول البزنس يعني في الاعمال يعني. لهذا يعني الشركه التايوانيه لما تتعامل مع شركه تجاريه ماذا بها يعني يكون عندها شريك واحد في هذاك البلد. واعطيت ليكزومبل عندنا في الماشين اللي عندنا اكثر من 1500 مصدع تاع الالات يعني انا بالنسبه لي عدد كبير بالنسبه للبلد صغير. بالنسبه لبلد صغير 1500 مصنع من الالات يمكن تختار انا واحد فيهم تعمل معه. مش بالضروره يكون يعني تكون شركه كبيره. يمكن تتعامل مع بي ام وديفلوبي معها يعني لي ريلاسيون دافير. يعني الشركه الكبيره نقدر نقول التعامل معها يكون شويه صعب. حتى منك يكون عندك شي اضافه كبير وكابيتال كبير مفاوضات تحطوا في شركه متوسطه افضل او شركه صغيره. لكن شركه صغيره بالمفهوم التايواني مش بالمفهوم الافريقي. يعني شركه صغيره يكون عندنا شي اضافه تاع 50 مليون دولار في العام. هذه شركه صغيره يمكن نقول. Even though I don't represent all the Taiwanese companies, I try to, but I think that I have this kind of confidence to say that most of the Taiwanese, like 99% of Taiwanese companies that we already certified and recommend to you, they have good credit history. Yes. So you should be very relaxed when we are introduced to this. If there's any like trade conflicts, we'll also intervene and see what's wrong. Yes. كان في نزاع مع شركه تايوان نعمل يعني نلعب الوساطه. حتى ما تروحش يعني العداله ولا يعني ممكن كان في بعض الشركات التايوانيه لانه هنايا في الجزائر معروف علينا كاين القوانين تتغير في بعض الاحيان يعني بطريقه سريعه. يمكن شركه تايوانيه في بعض الاحيان تقول لك راه خبرني لانه في تغيير في القانون. هل صحيح يعني بالليل ونهار يمكن يكون يعني تغيير. احنا نعطي لهم المعلومه صحيحه ونقول لهم يعني ونحاول انه ما يكونش سوء فهم. لانه سوء فهم لو كان يكون في يوم واحد راح يعطل الاعمال لمده 6 اشهر الى غايه عام. يعني يمكن نحاول نعمل المجهود تاعنا باش نعمل يعني الوساطه بين الطرفين. I think confiance or like I think some companies here already work with Taiwan for a few years already. So if you have already like contacted Taiwan several times, you should know Taiwanese personality. We are flexible, but we don't change our promise very often. We have a word in Taiwan is that a promise is a gold. A verbal promise is a gold. And if you have worked with someone, you will know that our Taiwanese company
we don't say yes very often. We don't say yes very often. Actually, sometimes we will say, I'm not sure. Let me get back to you. We don't always say, okay, no problem. This word very it's not so easy from Taiwanese companies' mouth. كثير من الحين ما يقولوش نعم، يعني يقول لك نعم بقى، يعني يمكن يقول لك بعدين No, because ما يقولش نعم، اذا ما قلت نعم لازم يوفي بها. if I cannot be 100% sure that I can deliver my promise, I don't say yes easily. Normally they will say, let me think about it and I get back to you. But when they get back to you and say, oh, I think I can do it, that is a yes. But if just imagine, I think, some people they will say, yes, no problem, but they will never deliver it, right? But in this kind of occasion in Taiwan, less really. Yes. هي يعني نفتح شركه جزائريه اللي عندها يعني مصداقيه، لانه تتعامل مع شركه ذات مصداقيه. نحن اللي راح كيف نقول لك اون فا سبورتي ناغارون في لونتربريز تايوانيز عندها مصداقيه، راح يكون يعني التعامل سهل يعني في بعض الاحيان. قليل وين كاين منازعات في شركه تايوان الجزائريه، احنا قليل يعني عندي في الخبره تاعي هذه ما شفت شركه جزائريه، لانه راح يكون التعامل راح يبدا على بون باز، راح يبدا يعني. Taiwan is not the easiest business partners you ever seen. We don't compromise a lot, but once we say yes, it's a yes. And I think that maybe some of you know that we were colonized by Japan before, so many of our culture is kind of influenced by Japan. That's also one of the reasons. Some of our major importers is Germany, U.S., Japan. Why? Because we have shared similar business culture in our mind. We deliver what we promise, and we go through details to deliver what we promise on specifications. This kind of business culture, I think it's a value for the Algerian business partners, because I know that here in Algeria, people always think about, machinery, Turkish machinery, Chinese machinery, or European machinery, Italian, good one. Okay, so you pay a premium for good quality machinery, or you pay less for Chinese machinery. But just imagine if all these Chinese companies or Turkish companies or European companies or they buy from Taiwan. Why? You have to think about why the world or the trade is working like this. So I think that this is some of the reputation that I can share with you, that if you're looking for Taiwanese company as a third choice, not the price competitive, or not the most expensive one, but we can be a third option for you to think about, that we offer value. Yes, we offer warranty, we offer after services, we offer trustworthy conversation, and we offer the products with good values. We cannot compete at price. I'm sorry, because we're not cheap, but we can definitely, if we charge for this price, we can definitely offer the value over this price. يعني احنا شركه تايوانيه، شركتنا تايوانيه مش سهل تتفاوض معها على كل حال، لانه تاريخيا تايوان كانت مستعمره تاع اليابان، يعني والعقليه التايوانيه هي عقليه يابانيه يعني لكن لما تتعامل، يعني لما تشوف لي ستاتستيك اللي عملناهم تعرف بانه الشركه البلدان اللي تستورد من تايوان واللي تتعامل مع تايوان اللي هي الولايات المتحده، المانيا، اليابان، يعني من البلدان يحوسوا على لا كاليتي سوبيريور، يحوسوا على دي برودوي فياب، يحوسوا على ان سيرفيس ابري فونت، يحوسوا على ان برودوي تري رونطابل. يمكن انك تتعامل مع بلدان يعني اخرى، لكن لا كاليتي تاع البرودوي التايواني معروفه يعني. So I think we can add 5 minutes then to respective. Yeah. أي سؤال si vous avez d'autres questions. تفضل. تفضل مرحبا. مش غير سيما، عندك اثار، عندك بيلينك، عندك انا ازوس.
Mr. Shibani says that we have hard work to do in terms of marketing because Algerian perception is that the Taiwanese product are made in China, like for the other product like SYM, they think that it's made in China. In China, in Taiwan, in Indonesia, in India, in East Europe. Actually, we because as I said, Taiwan has been manufacturing for over 50 years. We don't talk about made in Taiwan anymore. We talk about made by Taiwan in different countries. That's why we say we invest a lot overseas. Okay, so it's really up to the choice of the buyer. The buyer wants to buy the products from our Chinese factory. For example, I give you an example. The Asus laptop. Okay, this one we buy it in Nigeria. Okay, so it's made in China factory, Asus. 1 year warranty. But if you buy a made in Taiwan Asus, 2 year warranty. The price is different, but it's all Asus. The same model. Okay, why? Because depends on the country where they assemble the product. The scale is different, so the warranty will be changed. So the price will also adjust the quality. عندك شركة تايوانية تستثمر في العديد من البلدان حول العالم. عندنا يعني في الأول الاقتصاد كان بدا يبني نفسه، نقدر نقول لك في سنوات 70 والثمانينات يعني. لكن بعد 15 ولا 20 سنة تاع خبرة تايوان ولات تستثمر في العديد من البلدان. يمكن انك تلقى كما هذا المثال يعني لابتوب هذا اسوس اللي عندنا هي عالمنا تايوانيه، شركه تايوانيه. عندك خيارا، اما تشريها ميد ان تشاينا في المصنع المتواجد في الصين، عندك سنه واحده تاع جارونتي، عندك اون اني دو جارونتي. لكن اذا شريتها من تايوان ميد ان تايوان كاين نفس اللابتوب مخدوم في تايوان لكن غالي على هذا، وفينا جارونتي اكثر من هذا، يمكن حتى 5 سنين. Toyota made in Japan. Toyota made in US. Toyota made in عندك المثال تاع تويوتا، عندك تويوتا مصنعه في اليابان مش نفس اللي مصنعه في الهند، مش نفس اللي مصنعه في See, we have been working with Expensive Man in Lida for 4 or 5 years already. After that, we actually export the production line here and try to do the same thing. We teach the Taiwanese Bionic teach Algerian Expensive Man how to manufacture the products in Algeria. We send team every year to teach the Algerian local staff how to use our machinery to produce the same thing. In Taiwan, every day we can manufacture 1,000 units. Here in Algeria, one day we can only manufacture 200 units. With the same SOP, the same amount of people. Why? We don't understand. Because the Algerian staff, they came to Taiwan, they learned everything from us. The same SOP, we manufacture 1,000 a day. When we have the same machine, material, the same amount of people, 200 units. This is something that some of the culture will change the productivity. يعني مثال على كولتور لا ديفيرونس لا كولتور لا ميم انتربريز كي فابريك لي زاباري دو تيست 200 كان عندهم يعني دي زيشونج مع الشركه دي فورماسيون مع لي انجينيور فورماو اي تو لي انجينيور اللي بعثناهم لنا راح نتفورماو على لي ميم ستاندار لي ميم ستاندار لي ميم ديزاين كي بداو يخدموا يعني المنتجات هنايا كاين اون ديفيرونس. هذا الديفيرونس ترجع لها بارفوا لا ديفيرونس لا كولتورال. تايوان بنفس الاله بنفس الماشين يخدموا 1000 يونيتين في النهار يعني. هنا في الجزائر كيخدموا 200 يعني في النهار، نفس العمال نفس كل شيء يعني، لانه هذه تاع الطور يعني يمكن وهذا راح يكون عنده امباكت على لو بري تاع البرودوي يعني. كي تعمل 1000 في النهار لو كو راح يكون ناقص وزيد لو كو، وكي تعمل انا 200 راح يكون غالي وزيد لو كو راح يطلع لك يعني. ما احنا غير نرجع للبروبليم نقولوا بس لا ديفيرونس في كولتورال. يمكن يكون البروبليم تاع لوجيستيك كما قال الاخ، لكن هذا مش مشكل هو الصح. احنا رانا نطرقوا يعني لا ديفيرونس تاع لي بري، لا ديفيرونس تاع الخدمه يعني.
Yes, sorry. Let me just say one more example. Algerian government really want to have like a Taiwanese company to invest in auto parts. So we talk about actually, I talked to 3 or 4 Taiwanese auto parts manufacturers. Do you want to set a factory here in Algeria to sell auto parts and manufacture auto parts? They say we wish, but we couldn't. Why? It's going to be more expensive to manufacture auto parts here. I say why? He said, you know that in Taiwan, when we manufacture auto parts, we don't manufacture it by ourselves. We need a lot of satellite factory to provide me the copper, to provide me the metal, provide me other, this different kind of things. I cannot manufacture from A to Z by myself. I only have the, for example, I only have the forming machine. But here in Algeria, you don't have this factory or the suppliers. I have to import everything and then manufacture here. It's far more expensive if I manufacture the auto parts here. Yes. Yes. يعني نحب نعمل يعني نشوف زي كل الشركات اللي تكون قدامك تقريبا يعني ما نحتاج يعني نسوي يعني مجهود صغير يعني يجينا من بعيد. These 3 Taiwanese suppliers, they come to Algeria every year. Every year, they export Taiwanese auto parts. LED light, sensor, these kind of things. You have a lot here in Algeria, Taiwan products. However, they say, I cannot invest. If I will manufacture something and more expensive, you prefer me to export the products from Taiwan to you or from our China manufacturing to you. You will not buy my locally produced things. So it's not something that we don't want to do so. It's just that we need a satellite. You see, here in Taiwan, just in the Taichung Silicon Valley, Taichung Golden Valley, within 60 kilometers, we have 10,000 satellite factories to support the machinery factory. The cables, the electronic components. حتى بلادنا فعلا قابلية مشكلة تايوان مهتمة un environnement un tissu de sous-traitance économique. Les petites entreprises avec un volume, avec un vice, avec des petits engrenages, كل شركة بتحتاج على المنتج مش معقول انها راح تصور بعدها من كيلومتر Since we have all the VIP here and you have the connection with the government, seriously, sometimes manufacturing everything here is not the cheapest option. Not at this very moment. It takes steps. Algerian company copy from Taiwan model to create a manufacturing area. So small companies that support the manufacturer. شركتنا التايوانية تعمل دعم شركائنا مش مشكلة.
Dans le secteur de machinerie, on ne vend pas que les machines. Les machines doivent être mises en marche. La maintenance, la formation des ingénieurs et les techniciens, c'est une partie très importante des relations entre les entreprises taïwanaises et leur gouvernement. Voilà. نعطيك اكزومبل برك تاع شركه اللي راهي في البلاد اللي راهي تصنع يعني حتى بين سنه 2020 و2021 كي كانت مغلوقه على الحدود الشركه التايوانيه التزمت وارسلت يعني ايزون انفوي دي انجينيور شاك دو موا شاك دو موا كانوا الحدود هنا مغلوقه جاوا لتونس بالطياره وبعدين الشركه هذيك كانت لهم انجت باش جاوا للبلاد يعني c'est un engagement qui a été respecté malgré les obstacles et les conditions. Voilà. Maybe last word. Thank you so much here to be our voice. Hopefully, through your understanding about how Taiwan can work with Algeria to increase production and how you can help us import Algerian products, we can have a more promising future. Okay, so let's have lunch. احنا متفقين في كل الخيارات معكم احنا ماذا بينا تعاونونا باش الشركات الجزائريه تصدر لتايوان وشركتنا تايوان تتعامل مع شركتنا الجزائريه لتحسن التصنيع تاعها ويعني مرحبا بكم في اي وقت ان شاء الله ودوكا يعني نعزمكم vous invite un déjeuner ici le restaurant le Tyrolien هنايا برك 20 متر مرحبا بكم Thank you, Yannick Saha, for joining our event today. If you have any question, feel free to email us or drop messages on our Facebook or LinkedIn. We will be very happy to answer you. If you have any trade query about Taiwanese machinery, please also contact Taiwan Trade Center. It's our pleasure to serve your need. Thank you so much for joining us today. You're welcome. السلام عليكم يعطيكم Have a good الصحة. day. معنا اليوم وشاركتوا معنا اللي عنده أي سؤال أو استفسار يريد أي معلومات يمكنه الاتصال بالمركز تاعنا. لقد قمت بإرفاق المعلومات هنا في الشات. يمكنك الاتصال برقم الهاتف أو لينكدين أي وسيلة يمكن تساعدك وتخرج عليك. مرحبا بكم في كل وقت. احنا رانا هنا في الخدمة. شكرا بارك الله فيكم. السلام عليكم.